ki he fakataukei ko e ʻaho ni, Saimone Vuki. Fakatulou atu kae kamata ʻetau polokalama. For your information, we're gonna be using English and Tongan for the benefit of everyone here. Let us honor and acknowledge the presence of Almighty God in our midst. Pea tuku pē muʻa ke u hūfanga atu he tala fakatapu kakato ʻo e fonua mo e lotu, kae ʻatā ke kamata ʻetau polokalama. Ko e motuʻa fakahohaʻa, Saimone Vuki, ko e fakafofonga au ʻo Haʻapai ki he Tonga China Friendship Association. Kimuʻa ke tau kamata, tuku muʻa ke tau kamata ke lotu. We're gonna start with an opening prayer and then we'll continue on with our program. Mālō. Mālō ʻaupito MC. ʻOku kole pē ke hūfanga he fakatapu, kae fai atu ha lotu ke fakaava ʻaki ʻetau polokalama he ʻaho ni. ʻOtua Māfimafi, ko e ʻOtua ʻofa koe. Ke ʻofa ki he masiva, ke ʻofa ki he tuʻumālie, ke ʻofa ki he kau taki, ʻofa ki he vaivai, ʻofa ki he fānau. ʻEiki, ʻoku mau ʻi heni ʻi he funga ʻo e ʻofa. ʻOku ʻofa mai homau kaungāmeʻa ko eni mei Siaina kiate kimautolu ʻi Tonga ni, ʻoku ʻikai ke loko lava homau fatongia ʻe niʻihi ke foaki ʻa e ngaahi kato nāunau ko eni ke tokonia ʻemau fānau ke nau lavameʻa ʻi he tafaʻaki ʻo e ako. Pea ʻoku mau muimui pē, ʻEiki, he ʻuluaki fā, naʻa ne folofola, ʻoku masiva ʻilo hoku kakai. Pea ʻoku mau tui, ko e ʻofa ko eni mo e ʻofa ʻa e tokotaha kotoa pē ke tokonia e kahaʻu e fonua, ʻe ʻalu ia ke solova ʻa e palopalema ko ia. Mau fakafetaʻi, ʻEiki, ke ʻomai ʻa e taki ki he kautaha Tonga China Friendship Association, Taʻahine Pilinisesi. Pea ʻomai mo ha taki mei he kau Siaina ke nau felotoi he fokotuʻutuʻu e ʻū polokalama ko eni. ʻEiki, ʻoku mau kole atu, tāpuakiʻi e Taʻahine Pilinisesi ke fuoloa ʻene tataki mo tokonia e fonua. Mau kole heni, ʻEiki, ke tāpuakiʻi e kau faiako, nau lava mai ko nautolu nau tokoaki e fānau ako. Mau kole heni ke tāpuakiʻi e fānau ako, nau kei ʻi he kei taʻu, kei siʻi. Ka lava ke nau tukulotoʻi ʻa e ngaahi moʻoniʻi meʻa ʻoku tokoni ʻaki e tapa kotoa pē fonua, kau ai ʻenau mātuʻa, kau faiako, kaungāmeʻa, mo e kau poupou ʻoku kau ai e Tonga China Friendship Association. ʻEiki, ʻoku mau kole ki he mātuʻa mei Siaina ke tokonia ʻenau foki atu, pea kei fakalahi ai pē honau loto fie tokoni mai ki he kiʻi fonua ko eni ko Tonga. Mau kole atu ha kātoanga fakafiefia mo fakahisitōlia ke tukulotoa ia he loto e fānau ke hokohoko lelei atu ʻenau kumia ʻa e maama. Mau kole atu e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Thank you, Mr. Inoke Vala. Inoke is one of the advisors and member of the Tonga China Friendship Association. As you all know, we are gathered here today to present these school bags to the school children from various church school here in Tonga. And this is a gift from the Guangdong province of China. And I would like to ask Colonel, former ambassador to China of Tonga, Siamelie Latu, to say opening remarks and also introduce our guest today. Thank you. 女士们、先生们、朋友们，你好，我爱你。Tapu pea mo e Hau ʻo e ngaahi hau, ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. I thank the God the Almighty for his presence in our midst. To the Honorable Counselor of the Embassy of the People's Republic of China, Mr. Ruan Juan, the Vice President of the Guangdong People's Association for Friendship with Foreign Countries, the President of Pacific China Friendship Association and his family, the President of Tonga China Friendship Association, and also I would like to acknowledge the presence here of the representative from the Ministry of Agriculture, Fisheries that are partnering with the Tonga China Friendship Association. We look forward to working together with you in the future. And the delegation, of course, from Guangdong Province. Good afternoon, ladies and gentlemen, teachers and students. Before we kickstart today's program, my name is, as was introduced, Colonel retired from the Army, Siamelie Latu. I am the Secretary General of Tonga China Friendship Association and your host for today. I would like to welcome each and every one of you to this special event, the presentation of school bags to the church schools here in Tongatapu, Vavaʻu, Haʻapai, and ʻEua. I am extremely pleased to welcome the Vice President of the Guangdong People's Association for Friendship with Foreign Countries, Mr. Xu Gujian, and the delegation from Guangdong Province. As you may perhaps be aware, that Guangdong is known as China's economic powerhouse. It has the largest and fastest growing economy in terms of GDP amongst the 31 provinces and municipalities in the People's Republic of China mainland. I would also like to welcome Dr. Hiria. Dr. Hiria is the president of the Pacific China Friendship Association, and Her Royal Highness Princess Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita is the patron of the Pacific China Friendship Association. Glad to see you, Doctor, here today. Secondly, I would like to extend my sincere gratitude to all my colleagues who were always more than ready to lend their support in making this event a success. It is not possible to take the names of all, so I want to thank everyone who contributed in some or the other way towards this event. It would not have been possible without the support of you all. Who are we, Tonga China Friendship Association? Our objective is to develop good relation, friendship and dialogue with people and organization in the People's Republic of China through economic, cultural and social exchanges. We also have to promote civil society economic engagement by increasing mutually beneficial cooperation with the institution in the People's Republic of China in terms of trade, investment, education, science, youth, health, you name it. And also, we are hosting also individual and cultural groups from the People's Republic of China, like the Guangdong delegation here today. Ladies and gentlemen, I welcome you all and thank you for being such a wonderful turnout this afternoon. And let us give a huge round of applause to the Vice President of Guangdong Friendship Association, Mr. Xu Guojian, and delegation of Guangdong. Hope you have a wonderful day here in Tonga. Thank you. Mālō ʻaupito Kenolo Siamelia Lātū, ko e tangataʻeiki foki naʻe ʻamipasitoa ʻi Siaina he ngaahi taʻu lahi. Pea ʻoku mou fanongo mai pē ki heʻene lea faka-Siaina ʻoku fuʻu tōtō atu ʻaupito, ē. Pasipasiʻi mai ki he Nolo. Kole atu ki he ako lavengamālie, ʻe fai mai ʻetau kiʻi ʻaitemi, tau kiʻi fakavahaʻa mapa, kae toki meʻa ʻa e Vice President ʻo e Guangdong Friendship with Foreign Countries. Mālō. Kiʻi fakanau mei lavengamālie. Fakafofonga ʻenau ʻapiako. Fai ʻena kiʻi foʻi hiva. ʻIo, ko e ʻOtua lahi ʻoku tau tauhi. I know my Lord is able to carry me through. Mālie lavengamālie. Ko ʻetau hoko atu eni ki he Vice President, Mr. Xu Kunyuan, ko e Vice President of the Guangdong People's Association for Friendship with Foreign Countries, ʻe fai ʻetau lea he taimi ni. Mālō. 尊敬的 莫一鹤會長、拉圖秘書長、阮德文參贊、涂普經理、校長、各位老師、同學們、女士們、先生們，大家好。 Your Excellency Dr. Otieno, President of PCFA, Your Excellency Mr. Mo Hehau, President of TCFA, Your Excellency Mr. Latu, Secretary General of TCFA, Your Excellency Mr. Ruan Dewen, Counselor of Chinese Embassy to Tonga, Your Excellency Ms. Tupou, Marketing Manager of Tourism Authority, dear principal and students, ladies and gentlemen, dear friends, good afternoon. 很高兴在这美好的时节，与各位齐聚风景优美的汤加王国。 It's a great pleasure to gather with you in the splendid season in beautiful Tonga to hold the ceremony of handing over school bags. 隆重地举行爱心书包饭盒捐赠仪式。 It's a great pleasure to hold the ceremony of handing over school bags. 在这里，我代表广东省人民友好协会，向长期关注中汤友好，支持广东和汤加务实交流与合作的各位表示衷心的感谢。 On behalf of the Guangdong People's Association for Friendship, I would like to express my heartfelt thanks to all of you for your long-term interest and support for the friendship and practical exchanges between Guangdong and Tonga. 习近平主席指出，中国和汤加王国是相互尊重、共同发展的全面战略伙伴。 China's President Xi Jinping points that China and Tonga have founded comprehensive and strategic partnership with mutual respect and common development. 近年来，中汤关系保持健康稳定发展。在我驻汤使馆的支持和指导下，广东积极开展与汤加各领域的交流合作，成果丰硕。 In recent years, China-Tonga relation has maintained healthy and stable development. Under the support of and guidance of the Chinese embassy in Tonga, Guangdong has actively carried out exchanges and cooperation with Tonga in various fields and achieved fruitful results. 在皮洛莱乌图伊塔公主的支持下，广东省友好协会与汤中友协一直保持着良好的合作关系，开展了多项友好的交流活动，为促进两地民心相通做出了积极的贡献。 With the support of Her Royal Highness Princess Tuita, Guangdong People's Association for Friendship with China and Tonga China Friendship Association have maintained a good cooperative relationship and conducted a number of friendly exchange activities, making positive contributions to promoting people-to-people exchange between the two sides. 青少年是一个国家的未来，民族的希望。学校是培养青少年的基地摇篮。今天我们在这里举行爱心书包饭盒的捐赠仪式，希望用我们广东的爱心为汤加的教育事业出一份力，献一份的爱。 The teenagers are the hope of the nation's future, and schools are the base and cradle of nurturing teenagers. Today, we are holding the ceremony of handing over school bags, hoping to contribute to the education cause of Tonga with our love. 十年树木，百年树人。国家要谋发展，教育为本。 It takes 10 years to grow trees and 100 years to cultivate people. Education is the foundation of a nation. We hope 希望以这次捐赠仪式为新的起点，进一步加强广东与汤加在教育文化领域的更加广泛的合作。 We hope Guangdong and Tonga will further strengthen cooperation in the fields of education and culture, promote mutual learning, benefiting more people with education development. 让两国深厚友谊植根于新一代青少年心中，并永续传承。 So that the profound friendship rooted in the hearts of the two peoples will be passed on from generation to generation in the hands of our teenagers. 为两国关系持续向前发展奠定更加坚实的基础。 And lay a more solid foundation for the sustainable development of bilateral relations. 最后，我要特别给在座的同学朋友们说一句话。 Now, I would like to say something to the students and teachers particularly. 少年强则国强，汤加要有更大的发展，你们肩负重任。 Only if the teenagers are strong enough, the country can get stronger. So you should bear the responsibility of studying and getting stronger. 同学们、朋友们，加油！ Let's work harder. 广东虽然离汤加很远，但我们的心很近。我们希望你们学好，以后有机会也到广东去，成为汤加的使者，到广东来，我们共同的谋发展。 Though the distance between Tonga and Guangdong is far, but our hearts are very close together. So I would like to invite all of you to come to Guangdong for further development in the future. 衷心祝愿各位身体健康，工作顺利。 I sincerely wish you good health and success in your work and study. 祝中汤友谊地久天长。 May our friendship between Tonga and China last forever. Thank you. 谢谢。 Fakamālō lahi eni ki he Tokoni Palesiteni ʻo e Guangdong People's Association for Friendship with Foreign Countries, Mr. Xu Kunyuan. Mālō. Toe pasipasi mai muʻa. Mālō. Faingamālie ko eni kole ki he Palesiteni ʻo e Tonga China Friendship Association, Mr. Siosaia Moehau, ke fai haʻatau lea. I would like to ask the President of TCFA, Tonga China Friendship Association, to say a few words. Mālō. Mr. Vice President Xu Kunyuan, on behalf of the chairperson of the Tonga China Friendship Association, Her Royal Highness the Princess Royal, Princess Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, and Tonga China Friendship Association, I thank you for your continued cooperations with Tonga China Friendship Association and the people of Tonga. On a people-to-people level, helping the people of Tonga as best as you can. Thank you so much for the 7,500 school bags sent over the years. And today we're distributing 2,500 bags. Thank you for the solar power renewable energy pilot program. And thank you for considering computers for our secondary schools. We asked your help, you deliver, we distribute. Soon, Mr. Vice President, you will witness how we distribute your help since the day we started our cooperations. They really reach out to the real and right people that were intended for. With your kindness and generosity, these children today, only part of the children today, because school is still going on. So they select some representatives from each school to receive the bags. These children will never forget how you make them feel special and how you make them feel important. You look at them, they sang. They already happy before they even get a bag. Most of them here, Mr. Vice President, this is the first time they even get a bag. Imagine that true feeling. Imagine that sense of encouragement. Some of these kids in the future, Mr. Vice President, may be government leaders one day. Some may be church leaders. Some may be community leaders. And maybe one day, one of these kids here may be prime minister. But they will never forget today, the day you make them feel important, the day you lifted your helping hand and start giving, the day you shared your wealth with them without asking anything in return. We look forward to receive more of your kind donations to benefit the people of Tonga, as you mentioned, in different fields and different levels. On behalf of Her Royal Highness, the Princess Royal, Princess Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, and the Tonga-China Friendship Association, again, we thank you so much. Mālō. Thank you, Saia Moehau, President of the Tonga-China Friendship Association. Fānau ako mo e kau faiako, ko e kau eni e tangata ngāue lahi mo e Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita he fengāueʻaki mo Siaina, tautautefito ki Guangdong, ko e ngaahi meʻaʻofa ko eni. Ka ʻoku tau fanongo ko eni ʻoku ʻomai mo e sola mo e komipiuta, tau kiʻi pasipasi ki ai ʻe toe tufa mai e meʻa ko ia. Kiʻi lahi ko eni e matemate ʻa e ʻuhila, ʻanga pē ke ʻi ai ha kiʻi sola ʻe tuʻu ʻi ʻapi, ē? Tau fakamālō ai ki Guangdong, ʻe hokohoko mai ʻenau tokoni ko ia kiate kitautolu. Ko ʻetau next item, ko e ʻapiako Falakiko RCC, fai ʻenau kiʻi item, ʻosi pē ko ia ʻe foaki ai pē mo ʻenau meʻaʻofa ki he Vice President. Our next item will be the Saint Falakiko RCC School. Mālō. ʻOku ʻalu ki he hiva ko e mau kaungāʻapi. ʻApiako ia, Santo Falakiko RCC. Ko e fai vale kuo ʻosi maʻu ʻi ʻolunga. Mr. Vice President, Mr. Xu, these children here would like to present a gift to you. Thank you. Ko e meʻaʻofa mei he fānau ako Fale ko ʻAsisi. ʻOku pukepuke mei muʻa he ka ko eni te nau toe hiva pē. Naʻa nau hiva tangutu ʻanenai. Fale ko ʻAsisi. Kātaki atu e faiako mo mau foaki mo meʻaʻofa. Taha e fānau ako mei Fale ko ʻAsisi. Mo e meʻaʻofa. Mei he ʻapiako pē taha ʻo e ako Katolika. Ko e ngaahi meʻa foki eni ki he ngaahi lautohi mo e lotoloto e ngaahi siasi. Vice President Xu, the Falakiko RCC School would like to express their thankfulness and their gratefulness for Guangdong Province and your people love and gift for them every year. Kimuʻa pea tau hoko atu, te u ʻoatu pē ha kiʻi hisitōlia nounou ʻo e meʻaʻofa ko eni ʻa Guangdong ki Tonga ni, ʻi he tufa ko eni ʻo e ngaahi kato ako. Ko e kato ako ko eni kuo ʻosi fakanaunau ia, ko e ngaahi naunau ʻi loto he kato ke tokoni ki he kiʻi tamasiʻi mo e kiʻi taʻahine ako. 2009, Her Royal Highness Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita established the Tonga China Friendship Association. 2016, TCFA signed a friendship and partnership memorandum of understanding with Guangdong Province. 2018, that's when this program started. Guangdong Province provided thousands of school bags to the Tonga China Friendship Association for distribution to all the Tongan children's schools in Tonga. To date, close to 10,000 school bags has been distributed by the Tonga China Friendship Association on behalf of the Guangdong people. Today, we are going to give out 2,500 bags. And the schools here, 41, 42 schools. Ko e ʻapiako ʻe 42 ʻoku vahevahe ki ai ʻa e ngaahi kato ko eni. Kato ʻe 2,500 ʻoku tufa he ʻaho ni. Kato ʻe 1,500 ʻoku tufa ʻi Tongatapu ni. 1,500 bags will be distributed among the kids here in Tongatapu, and 1,000 will be distributed in Haʻapai. Mou pasipasiʻi maʻa Haʻapai. Ko e kiʻi tamasiʻi mo e kiʻi taʻahine ako kotoa pē ʻi Haʻapai ʻi he lautohi ʻe maʻu ʻenau kato ako naunau foʻou ʻi he uike ko eni ka hoko mai. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi ai ki he Guangdong Province, pea pehē ki he TCFA he tufa ko eni. Kau lau atu pē muʻa e lisi ko eni e tufa. ʻE toʻo hake sioʻata naʻa hala sio ia. Ko e ngaahi ako Uēsiliana, ko e ako teu ʻa Nukuʻalofa ʻoku ʻave ki ai e kato ʻe 100, Siaʻatoutai ʻoku ʻave ki ai e kato ʻe 60, Kolovai ko e kato ʻe 49, Nukunuku ko e kato ʻe 72, Toloa kato ʻe 80, Vaotuʻu kato ʻe 40, ʻUtulau kato ʻe 44, Maamaloa Side School kato ʻe 100. Ko e ako ʻa e Katolika, ko e Malia ʻImakulata ʻoku ʻave ki ai e kato ʻe 80, ko Falakiko ʻAsisi ʻoku ʻave ki ai ʻa e kato ʻe 150. Masi, ka ko e meʻa ʻoku sai ai e hiva ʻa Falakiko, ʻoku lahi ʻenau kato, ē. Ko Saint Paul ʻoku ʻave ki ai e kato ʻe 41. Ko e ako ʻa e ʻAhofitu, ko e Piula Primary School ʻave ki ai e kato ʻe 100, ko e Hiliati Mangaia ʻoku ʻave ki ai e kato ʻe 100. Ko e Tokaikolo ʻoku ʻave ki ai e kato ʻe 109. Salvation Army ʻoku ʻave ki ai e kato ʻe 80. Upper Room ʻave ki ai e kato ʻe 70. Ko Haʻapai Veu, ko Nomuka ʻave ki ai e kato ʻe 26. Ko Pangai Haʻapai 50. ʻOfa Moʻoni, Maama Foʻou kato ʻe 38. Faleloa kato ʻe 96, vela Faleloa, ē. Lofanga kato ʻe 15, Moʻungaʻone kato ʻe 15, ʻUiha mo Felemea Kolomotuʻa ʻave ki ai kato ʻe 70, Hihifo Tongaleleka kato ʻe 101, Koulo kato ʻe 25, Pangai Haʻapai ʻave ki ai kato ʻe 131. Ko Haʻafeva kato ʻe 55, Kotu kato ʻe 43, Fotuhaʻa kato ʻe 14, ʻOʻua kato ʻe 9, Tungua kato ʻe 25, Matuku kato ʻe 19, siʻi kei toe lahi pē kakai Matuku ē. ʻAʻano kātoa ʻe toko 38, Fakakai kātoa ʻe 32, Pokotala kātoa ʻe 132. Siʻi. Fotua kātoa ʻe 91, Fonoi kātoa ʻe 11, ʻOvaka kātoa ʻe 10. Anga fēfē ʻasi ʻa ʻOvaka heni ē? Ko Vavaʻu ʻave ki ai kātoa ʻe 150. Ko e anga ia ʻetau vahevahe, pea ʻoku toe lahi pē foki e ngaahi tokoni ʻa Kuanitōngi ke ʻomai. Kātoa ʻe 2500 tufa he ʻaho ni, ʻoku tau fakafetaʻi mo fakamālō ai. So I would like to invite the Vice President and all our honored guests today to please distribute the bags. Hekisou pea mo Misi, mou kātaki ʻo fokotuʻutuʻu mai ʻa e kau guest ʻo tufa e kato. ʻIa. Mālō. Kātoa ʻe 2500 ko eni kuo tuku atu. Tau vakai ngaahi fika ko ē kuo tuku mai. ʻOku ou tui ko e kapiteni, ko homau kaungāʻapi. Falaki ko ʻAsisi kātoa ʻe 150. Ka ko eni ʻoku ʻi ai pē faiako ʻi he ʻū tafaʻaki mo e fānau ako. Ke nau ʻoatu ko ē ke nau hanga ʻo foaki ʻa e ʻū kato ko eni. ʻA ia ʻe foaki pē ha kato naʻe taha pē ua pe tolu ki he nautolu ʻoku tau potu atu. Fakafiefia ki he fānau ako. Angeange hono fakahoko atu ki Haʻapai kato ko ia. Lava pē toutai mo e ngaahi meʻa ko e ngaahi kato ai. Lanu kehekehe paki kato atu kae atu, ko e engeenga, ko e lanu pulū, ko e lanu mata. Ko eni ʻoku foaki ko ē ki he fānau. Kapau ʻe tufa pē he ʻi, ka ko ʻenau movetevete atu pē, nau tokolahi pē ʻo hū ki he ngaahi ʻapiako takitaha. Ko e ʻaho fiefia moʻoni. Ka na puke ko eni ki kato. Ko e ngaahi ʻapiako ko ē mei he ngaahi siasi ni, ko e kiʻi fakafofonga pē, tautau toko tolu mai he ʻapiako. Ko e ngaahi ʻapiako ʻoku ʻomai kalasi, ko e konga pē foki eni ʻo e meʻa ka takitaha ki leka mo ʻene kato. ʻA e vakai atu ʻenautolu ʻenau fiefia. Takitaha sio ki heʻene kiʻi kato. Ko e ngaahi ʻapiako ʻoku ou lave atu, Lavengamālie mei he tafaʻaki ko ē, ko Malia ʻImakulata ʻi he tafaʻaki ko eni, pea pehē foki ki Falaki ko ʻAsisi, hoko mai ʻa Hiliati mei mui ai. Pehē ki he ngaahi fānau ako ʻoku ʻikai ke nau teunga ako, ka ʻoku nau heni pē pea mo ʻenau kau faiako. ʻI he ʻū fakatolou e ongo tafaʻaki ko ia ʻi loto mālie. ʻOku nau fononga ko ia, takitaha puke mai ko ia ʻene kiʻi kato. Fānau ko ē ʻoku ʻikai ke nau ʻi heni, kuo ʻosi maʻu pē foki e ngaahi puha. Kuo ʻosi faʻa pē mo e tokolahi ko ē kinautolu hangē ko ē naʻe ui atu ʻe Saimone ʻanenai. ʻA e ʻū ʻapiako takitaha mo e lahi ko ia ʻa e ʻū kato ʻoku nau fakafofonga pē ʻoku lava mai heni, ʻoku tufa ange nautolu e kato ko ia heni. Ka ko e toenga ʻe foki atu mo faiako ʻoku nau ʻi heni ko ia he ʻaho ni. Ko e kapau naʻe ʻikai ke lava mai ka ʻoku kau ngaahi ako, maʻu pē ʻene kau hingoa he lisi. Toki foaki atu ia ʻapongipongi pe ko e efiafi ni pē. ʻI hili ko ia e polokalama ko eni. Pea ko e ngaahi puha pepa lalahi ʻoku hao ai e kato ʻe 20 nai. Pea kuo ʻosi toe tepiʻi pē mei tuʻa ʻo ʻi ai mo e milamila kuo foaki koeʻuhi naʻa viko. Ka ko e fānau ako eni ʻoku nau fiefia takitaha puke ko ia ʻene kiʻi kato ʻi he taimi ni ʻi heni. Ka ko e ʻuhinga kiʻi leka he Ko e foaki kotoa e pasipasi ʻa e ngaahi ʻapiako takitaha. ʻApiako ʻe 42 ʻoku nau lave ko ia ʻi he meʻaʻofa ko eni ʻa Guangdong. Pea hangē ko e lea ko ia ʻa honau taki ʻanenai, e sea ko ia mei he kōmiti ʻa Guangdong ko ē ʻoku nau ʻaʻahi mai ki Tonga ni ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke ngata eni ʻenau tokoni. ʻA Su Kudian, e lea ko ia ʻanenai. ʻE kei ʻomai pē ngaahi tokoni ʻi he fengāueʻaki ko ia ʻa e kautaha ʻa Siaina mo Tonga ni, mo e kautaha ʻa Tonga ni mo Siaina. ʻI he ngaahi tafaʻaki kehe ke lave ai ʻa e kāinga Tonga, ʻa ia ko e fānau ako eni, ʻi ai mo e ngaahi polokalama ki he kahaʻu ke nau vakai ki ai. Tau polokalama, pea ʻosi ko ia pea mou toki ʻatā leva, fakamolemole. Kau faiako. Kole ki homou fānau ako ke nau meʻa pē muʻa ʻi lalo. Ko eni kuo mei ʻosi, mei lava e kiʻi polokalama ko eni. Pea ʻosi ko ia pea mou toki meʻa fakataha atu pē heʻene tuku. Fakamanatu atu, ko e ʻū puha ko ena ʻoku tuku ʻi muʻa ʻia moutolu, ko e ʻū puha ia ʻa e toenga ʻo e ʻapiako. Ko ia ke mou manatuʻi ke mou ō mo ia. ʻOua te mou ō mo ha puha ha ʻapiako kehe. Ko e tafaʻaki fakahihifo ʻoku mou fakatokangaʻi atu e ngaahi puha ʻoku ʻi ai, kātaki ʻoua te mou ō ala ki ai, kuo ʻosi vaheʻi ia ki he foʻi ʻoneʻone. Ka ko ʻene lava pē pea mou fakamolemole ʻo tangutu ki lalo, kae fakaʻosi ʻetau polokalama. All our friends Meimei ʻosi. From Guangdong, please, can you come back to the front? So we have to finish up our program before we leave for the day. 还有吗？他还有一个在那个小林那边。 Yeah. One more school. 1 minute, eh? Yeah, 1 minute. Yeah. Okay. Okay. ʻI ko eni kuo fakaʻosiʻosi ai e foaki ko ia e ngaahi kato ki he fānau ko eni toenga. All our guests and our Chinese friend, please come back to the front seat. We are yet to finish our program before we all leave. Ko e takitaha toʻo pē e ngaahi toenga ko ia e ʻū puha. Pea pehē foki ki he ʻū kato Haʻapai, toki ʻave ki Haʻapai, pea ki he ʻū kato ko ia Vavaʻu. Fakakakato pē ʻetau polokalama ko ia ʻi tufa ko eni, ʻo mau vakai ki he uta ko ē ʻoku ʻai ke ʻave ko ē ki Hāvaʻi. Kuo ʻosi maʻu pē foki ia ʻi he tafaʻaki ko ia ʻe taha. ʻE kakato ia ʻe 1,000 ki Haʻapai, hangē pē ko ē naʻe ui ʻi hono vahevahe ʻanenai. Ko e ʻapiako ʻe fā ua ʻi Tongatapu ni. Pea mo Haʻapai pē, hono fakakātoa ko ia. Nau lave ko ia ʻi he meʻaʻofa ko eni ka ko e fakahā atu eni 87.5 fakataha mo e live stream ʻa e Broadcom FM Broadcasting. Mei he holo fakamanatu Kuini Sālote mei Nukuʻalofa ʻi he kātoanga ko ia meʻaʻofa ʻa e taha ngaahi kolo ko e vāhenga tala ia ʻo Siaina ʻa Guangdong ʻo nau ʻomai e meʻaʻofa ko eni. Kapau ke nau meʻaʻofa naʻe ʻuluaki ʻomai ko ia kimuʻa, nau tanu ko ia e sidewalk pe ko e footpath ko ia ʻi Nukuʻalofa ʻo ʻalu pē ʻo aʻu ki ʻAtele, fakalaka atu ai ʻo ofi atu ki USP. Ngaahi feituʻu kehekehe ko ia ʻi Nukuʻalofa ni, kuo lava atu ʻi he tokoni ko ia ʻa e vāhenga ko eni. Ko nautolu foki ʻoku nau sister city ki Haʻapai. ʻA ia ko e fakahoko mai e kau ʻi he polokalama ʻa e feinga ko ia ʻa Haʻapai ke toe fakamāfana ange ʻa e vā ko ia ki he ngaahi tokoni ko ia ʻoku hanga mai ko ia ʻi he kahaʻu. Taimi ni e fānau ʻenau fiefia, takitaha puke eni ki kato. Te u hū ki he pepa mo e peni mo e ngaahi nāunau kehekehe ko ia ke fakahoko ʻa e mahuʻinga ko ia hono ʻomai ʻo e meʻaʻofa ko eni ke nau lave ai. Ko e fakatatau ko ē ki he polokalama, ko e lea fakamālō mei he taha ʻo e fānau ako ko ē ʻoku nau ʻi heni ʻi he ʻaho ni. ʻIo, ʻe hiva e Salvation Army. Pea ʻosi ia pea fai fakamālō taha e fānau ako. Pea fai leva ʻa e lotu tuku. Fakahoko pē ia ʻe he fakataukei ʻo e ʻaho, ʻe Saimone Vuki. ʻA ia ko e foki mai eni ke kau nau kei femoʻuekina pē kau fakafe he pōtalanoa ʻi he tafaʻaki ko ia ʻa Saimone Vuki. Thank you all. Let us finish our program so that the kids can go back to school or go back home. We'll ask the Salvation Army School to have our last item, and then we'll call off the program. Mālō. Ne lava mai Salvation Army. Tatau ki he polokalama ko e kau hiva ʻa e Salvation Army. ʻA ia ko e fānau ako ia mei he ako siʻi ko ia ʻa e Salvation Army. Ka ʻoku kei fiefia hala kau leka mo ʻenau ʻū kato. Via, ʻoku lava mai e Salvation Army? Oh. ʻE, ko e kau leka eni mei he Salvation Army. Ko ʻenau laka mai mei mui ki muʻa, takitaha toʻo pē eni ki kato, tauʻolunga pē mo lue mai ki muʻa. Pehē ki heʻenau kau faiako. Mo e pē tuʻu ʻi loto mālie. Ko e hiva fakaʻosi eni. Ke fai e lea fakamālō. Nau toe taha mai ki muʻa. ʻE ko Vakaetuku ko e Kiniti eni mahalo e kau leka ko eni. He ko e pē fanga hiva ko ē ʻoku mau faʻa ngāueʻaki, Jesus loved the little children. Kau ako Salvation Army. Mālō lahi atu ki he Kindergarten Salvation Army. Ko e kole atu eni ki he fakafofonga puleako ʻa e Maamaloa Side School, ke fai ʻetau lea fakamālō. Mālō. A vote of thanks will be given by the principal of the Maamaloa Side School. Mālō. Fakatatau ki he polokalama, ko e taha ʻo e fānau ako te ne fai lea fakamālō. Maamaloa. Ko e fakafofonga eni ʻoku fou mai mei mui. Tapu ki he ʻOtua, ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he kau puleako, kau faiako. Tapu atu ki he fānau ako. Mau fakatapuaki atu ki he kakai naʻa nau maʻu mai e meʻaʻofa ko eni. Ke lea maʻu ko e tuku pē ha lea fakamālō. ʻE maʻu e nāunau ko eni mau fai ke mau ako. mau kato ke fai mau nāunau. Ka pē ki Lia Mao. Taha mei he ngaahi ʻaho loloto ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Mr. Vice President, on behalf of all the children here in Tonga, we thank you. We thank you, the Guangdong province. Thank you, your people's love and support for the children of Tonga. Mālō ʻaupito. ʻAi pē ke fakamālō lahi heni ki he tau kau sponsor, Haʻapai 12, Fakafofonga Haʻapai 12, naʻe totonu ke ʻi heni, ka ʻoku ʻikai ke siʻi lava mai, ʻoku kaniseli e vakapuna, mo ʻAle Finau, mālō hono fakapaʻanga hono laivi ʻetau polokalama. Fakamālō atu ki he takimamata, Potungāue Takimamata, pehē ki he poate takimamata, ʻa e poupou, pehē ki he fakafofonga mei he Ministry of Agriculture, Ministry of Fisheries, Ministry of Tourism, Tourism Authority, and Honourable Moʻale Fīnau, Haʻapai 12, Member of Parliament, for your support of the program today. Thank you, Ministry of Education, for providing the hall for free today so that we can serve our children here in Tonga. Before we finish our program, I'll ask our minister today, ʻInoke Vala, to say our closing prayer. Mālō. Mālō, ʻoku ou loto pē ke tau fai ʻetau kiʻi lotu, ka tau toki mātuku. Father, we thank you very much for a very beautiful day. We receive a lot of things. We have seen and received love. We have gathered new friends. We hear the kids being very happy. And I guess the kids are very happy for being away from school and being here. Receiving the bags for them is also a moment of the day. Father, we ask you for this kind of moments in the future, where people can come together and share love and think about the future in a positive way. And let our kids who are young learn from the nature of their adults, role models. Father, we ask you that you bless the Guangdong team, Hong Kong, and people that are visiting us today. We ask you to bless the kids so that they can use the bags to take their materials to school and bring them home. We ask you to bless them with their studies. In your mighty name, Jesus Christ. Amen. Mālō ʻaupito, kapau te mou kātaki ʻo meʻa kātoa ki ʻolunga, ʻai ʻetau foʻi pasipasi fakaʻosi mo ʻetau fakamālō ki he Guangdong delegation. Pea ko e fakamaʻamaʻa eni mei he fānau ako. Mālō, pasipasi. Fakahā ʻenau fiefia mo e fakamālō. Nau lave ai ʻi he houa ni. Sese, mālō ʻaupito. Pea ko e kakato ia e polokalama, fakatauange ni ʻe aʻu lelei ʻa e 87.5 pea mo e live stream ʻa e Broadcom FM Broadcasting ki he feituʻu mou meʻa mai ai. Talitali fiefia e Shofar Radio ko ia mei ʻAmelika ʻoku kau mai mo nautolu ʻi he houa ni. Pea kia kimoutolu kotoa ko ē ʻoku tau kau fakataha, kau fakafatongia atu mei he Broadcom Broadcasting, Tupou Lea, Pita Takafua, Lisate Tanatohi, Mesake Fakamokioa, Fuatalevu Tuʻifua, mei he Holo Fakamanatu Kuini Sālote, ko au Siaosi Lavaka, mou meʻa ā.